Bonsoir à tous. Ce soir, je suis sur un chantier d'une Sherco, c'est quoi 500 SEF. Ouais, parce que je connais pas trop le modèle. À vrai dire, jamais eu de Sherco. Voilà. Donc bah voilà, ça c'est une Sherco. Je sais pas si t'aimes bien. Moi je suis mitigé, je sais pas. Bah là du coup, si elle est là, c'est qu'elle marche pas. Donc t'as compris, tu vois. Donc on verra ce que ça donne, si c'est bien ou si c'est pas bien. Mais là déjà, elle marche pas la machine. Donc faut que je te montre pourquoi elle marche pas la machine. Là tu vois la machine, bien type silencieux à Krapovic, tu connais, tac tac et tout, la classe. Ah qu'à ça tu te dis ouais, tout bien, petit enduro, bien des ténèbres et tout. Ouais. Jeune. Il ne fait que descendre. Il ne monte pas. Tu peux descendre, comme ça, mais tu ne montes pas. C'est incroyable. J'ai jamais vu ça. Tu peux descendre, mais tu peux pas monter. Des ténèbres. Donc bah là, du coup, on peut pas mettre le point mort. On sait pas à quelle vitesse elle est. Bref, c'est bloqué. Du coup, bah elle démarre pas. Voilà. Ouais, c'est à peu près tout. C'est la classe. En option, il y aura peut-être des joints speed fourche à faire. Voilà. Mais déjà, à mon avis, faut ouvrir quoi. Mais déjà, j'ai vidangé et j'ai vu des choses incroyables. Déjà, on a une huile, elle est noire, elle est dégueulasse. J'ai retrouvé des morceaux dedans. Tu vois, là, il y avait ça aimanté. C'est un gros morceau quand même, hein, je vous cache pas. Alors, je sais pas ce que c'est, mais il y a un joli morceau. Et l'huile, si je passe un aimant dedans, attends. Si on passe un aimant, est-ce que on arrive à repêcher des trucs incroyables? Ça va là, y a rien, ça va. C'est tout le bouchon qui a pris, ça va. Bon, t'as compris qu'il y a un sérieux problème. Là, ce que je vais faire, je vais vidanger la flotte. Je vidange la flotte et après, je vous embarque, on commence à démonter, on va aller voir comment c'est bazardé là-bas dedans. Et en espérant qu'il n'y ait pas à tomber le moteur et que ce soit pas dans la boîte en interne. Parce que là, Là, je mise sur une étoile de sélection ou un doigt de sélection qui couille, tu vois, qui fait pas son boulot correctement. Si c'est le barillet ou une fourchette ou un truc comme ça, voilà, il falloir ouvrir le moteur, ça va être une autre histoire là. Donc, écoute, on va faire une petite prière et on verra bien, écoute. Hein. Bon, ça y est, j'ai vidé la flotte. Ce que je vais faire, je pense, je vais, comme d'hab, me virer la pédale pour faire un peu de place. Et je vais enlever le collecteur, histoire d'avoir un peu plus de gâche aussi. Parce que là, voilà, histoire d'enlever les durites derrière. Oh non! Ah ouais, j'avais pas vu. Ah putain, c'est les durites serties comme ça, là. Ah, c'est relou. Ah ouais. Ah non, là, c'est bon, il y a un collier normal. Ah, c'est bon, ça va, ça passe. Bon, bref, je vais enlever le collecteur. Ah ouais, il est tendu le ressort. Ah, dis donc, à la main, tu l'enlèves, carrément. Voilà, 1... et 2. Ah bah non, c'est pas vissé, ça vient tout seul. Très bien. Il y a juste une bride, en fait, elle est tenue qu'avec les ressorts. Ok. Son collecteur, je crois que je vais lui mettre un coup de brosse parce que... il est moche, hein. Pas beau. À la clé à laine, à l'ancienne, mec. Ah, un contre-écrou derrière à tous les coups. Bah ouais. Pah. Faut qu'ils arrêtent de s'inspirer de KTM. Hein. C'est pas une bonne idée de faire ça, c'est relou. Mettez vos contre-écrous derrière, je sais pas quoi, là. Vous pétez la tête. Vous voulez pas vous inspirer des Japs un peu? Ah, si. Et ils m'ont mis une vis de 23. Je suis choqué. Ouais, bah c'est pas le système le plus intelligent pour une pédale de frein. Je vous avouerai, on a vu mieux. Hein. Genre, je sais pas pourquoi vous faites comme KTM, je comprends pas. Ça y est, pourquoi vous voulez absolument la passer derrière le cadre, genre... Laissez devant le cadre, c'est très bien. Une vis devant, voilà, on n'est pas emmerdé. Pourquoi vous êtes relou comme ça? Je comprends pas, moi. Ouais, ils ont tout fait pareil, tout comme KTM. Ouais, ils ont pas d'originalité. Vous êtes pas original, les mecs. C'est quoi l'intérêt? C'est quoi le but? Genre, pourquoi faire? Pourquoi vous faites ça? Pourquoi vous voulez qu'on se fasse chier à bricoler les braies après? Regarde, là, je passe nulle part. Tu veux que je fasse quoi? Après, pour enlever le carter d'embrayage, je vais me marrer, moi, tiens. Bon, non, c'est trop mal fait. Bon, vas-y, on va le laisser comme ça. Écoute, hein, on verra plus tard. Ouais, bon, ok. Allez, très bien, reste là. Tu m'as saoulé. Défait la durite de pompe à eau. On s'arme de mon arme de démontage de prédilection.
Et on est parti. Ah, il y en a une qui s'était cachée. Charal. Et ouais. Allez, Carter, cache embrayage. Ils n'ont pas été gourmands sur la vitrine, moi qui te le dis. Ouh là là. Don't move, Carter, don't move. Bang, bang. Waouh. Oh, ce système avec un disque là, dans la truc. Oh là là. Les ingénieurs français, ils ont bossé. Et déjà, pourquoi le moteur, il veut pas tourner? Ah bah oui, parce qu'il y a un rapport. Mais si je fais ça, ouais, ça tourne, mais c'est pas ça. C'est pas ça, c'est pas ça, c'est pas ça. Voilà. Waouh. Tu vois, cette pédale de merde là, et je crois qu'on a trouvé la panne. Waouh, ah ouais, ah ouais, ah ouais, ah ouais. Ah oui, ok. Oh putain. Ouais, c'est un carnage. C'est un carnage. Ah ouais, ok. D'accord, d'accord. Je vois que je suis emmerdé à cause d'une pédale. C'est un truc de fou. Tiens, quand je vois ça, ça pue la roue libre de démarreur. Oh oui. Ça déjà, je suis quasi sûr, il y a une roue libre de démarreur déjà. Ils ont quand même pas fait un truc bien pratique. Hein. Je jure, ça fait un quart d'heure, je suis là, je colle sur la pédale. Tu vois, j'ai à peine ouvert le carter et là les morceaux sont tombés. C'est un carnage le truc. Pouah. Ah, ça y est, j'ai réussi. Oh, le carnage. Bah, ça dit que c'est un carnage, mec. Des bêtes de morceaux, roue libre de démarreur, ici, à la classe. La bécane, elle risquait pas de démarrer, là, comme ça. Ah, Chabot, c'est quoi ça? Non, ça, c'est un espèce de clips pour la roue libre et tout. Le ressort, comment il est nickel. Ouais, mais ça, c'est le ressort de la roue libre, ça. Ça, c'est rien, ça. Ça, c'est normal, ça. Déjà, il y a une roue libre, déjà. Ça, c'est sûr. Ça, c'est une roue libre. Comme sur les KTM, c'est fait pareil. Bon, bah, vas-y, ça en jette à mort. Ouais, ah, ça tourne que dans le sens inverse pour justement que la roue libre, elle... Bah, ça marche, quoi. En gros, t'as vu, quand tu lances ton moteur, ouais, mais après, oh, mais quand il est parti, il faut que ça lâche, quoi, tu vois. Ouais. Et là, du coup, après, bah, ça lâche, tu vois, et ça tourne. Et puis voilà, quoi. Oh, mais sur une Jap, c'est sur l'allumage, mais là, du coup, ils font ça. Là, sur Sherco, c'est comme KTM, quoi. Ils se sont un peu inspirés, je te cache pas, quand tu regardes déjà, ce qui est pédale de frein, machin, ça passe n'importe comment, enfin, c'est un. Ah, il va être heureux, hein, il va être content. Voilà. Ça, c'est un cadeau, ça. Est-ce que si j'arrive à remettre un rapport ou quoi? Ah, là, j'arrive à remettre un rapport, là, ça y est. Là, déjà, je suis en une. Donc là, déjà, oh, sa boîte, elle remarche. Point mort. 2, 3, 4, 5. C'est bon, ça marche. On a trouvé la panne. Ouais, et bah, du coup, faut tout tomber, hein. Faut tomber l'embrayage, faut tomber tout le tralala, quoi. En gros, si j'ai bien compris. Bah là, il pouvait essayer de démarrer un moment, hein. Parce qu'il allait pas se passer grand-chose, hein. Je te mens pas. Ah là, il pouvait essayer un moment. Attends, putain. Ah ouais, mais même le... Ouais, même ça, c'est ça que je... Ah, mais même ça, c'est pété. Même ça, c'est éclaté. Ah ouais. Regarde là, le truc, il a pété et tout. Ouais. Déjà, la boîte, elle marche. Déjà, il n'y a pas besoin d'ouvrir le moteur, déjà. Donc, à mon avis, je pense que ces rapports, ils bloquaient parce qu'il y avait des morceaux coincés là-bas dans le fond. Les morceaux de roue libre. Ouais. Et je pense que la roue libre est en train de se désagréger. Et quand elle a fini de se désagréger, bah, ça a tout bloqué. Elle a plus jamais démarré. Et puis les rapports, ils ont, voilà, enfin, carnage, quoi. Pour le coup, on va se tomber le petit embrayage. Cela, de toute façon, là, faut tout dépioter pour aller pouvoir sortir le truc, là, ici. Ça, c'est encore un truc bien fait. Sortir l'huile de le... boîte, De quoi? L'huile de boîte. Et bah quoi, l'huile de boîte? C'est par là qu'elle rentre, non? Non, mais là-dessus, c'est un... C'est pas genre t'as de l'huile de boîte et t'as de l'huile moteur. Oh, là-dessus, c'est la même huile pour tout. Ah ouais? Mais après, ce qui était bizarre, c'est quand j'ai vidangé, il y avait pas beaucoup d'huile. Hein. C'était pas la folie, hein. Je te mens pas. Bah en vrai, ce qu'on a, bah en fait, faut même pas faire que de l'huile, faut faire aussi, faut faire à mon avis filtre à huile et tout machin, parce que il y a des bouts de ferraille et tout. Enfin c'est, ah ça a tout éclaté. Hein. Là, à mon avis, il va en avoir pour en pièces. Je pense que c'est une affaire au moins 400 balles, facile. La roue libre tout explosé. Le support supérieur. La bague qui a fondu en 4 là. L'embrayage, il... Tac, est-ce qu'il y a une bille au fond? Non, il n'y a pas de bille. Ah, mon père, il a le même. Je lui dis, ah, mais le mien, ça... Oula. Oh. Bon, bah, il y a un embrayage aussi.
La classe à Dallas. Prévoir l'embrayage aussi. Ah ouais, violent. Oh, les disques, ils ont fendu en deux, je suis choqué. Oh, il y a des morceaux partout dans son moteur, là. C'est quoi, ce moteur, là? Oh, c'est un 2022, tu te dis. Comment un 2022 il finit dans cet état? Mec, j'ai jamais vu un disque d'embrayage comme ça de toute ma vie. Et des épaves, j'en ai démonté, hein. J'ai jamais vu ça de ma vie. Oh, le disque, il a fendu en deux. Je suis choqué. Même celui-là, il y en a encore un autre derrière, il est mis. Ah bah c'est. Ah ouais, mais attends, mais c'est un coup, ils sont tous éclatés. Attends. Fais voir, viens, on rigole un peu, viens, on se marre. Enfin, on se marre. C'est pas drôle, mais... Enfin, pour lui, ça peut être drôle, mais... Encore l'embrayage, ça va, c'est pas le plus gros frais. Eux, ça va. Ouais. Vas-y, fais voir un peu le carnage qu'on... Ah ouais, il est cassé en deux. Wow. Ah ouais, j'ai jamais vu ça. Mec, il y a des morceaux de partout. C'est un carnage, le truc. Mais heureusement que t'as vu, c'est les deux derniers, sinon ça aurait tout fracassé l'embrayage, la cloche. Ah, en plus, c'est une cloche en alu. Ouais. C'est pas comme sur KTM, ils ont mis des cloches taillées dans la masse en acier. Là, c'est... Mec, j'arrive même pas à le sortir tellement c'est tout éclaté. Oh, je suis abasourdi par les événements. Ah, j'en ai vu des choses incroyables en mécanique, mais ça... Allez là. J'arrive pas. En vrai, je me casse la tête. De toute façon, ça tu vas le sortir. Mais ouais, mais en vrai, c'est pour ça, je sais pas, je me casse la tête pour rien. En vrai, j'ai complètement collé, moi. Ils sont même pas freinés, en plus. Normalement, t'es censé le freiner, tu vois, l'écrou d'embrayage, là, ils ont même pas mis de rondelle frein, rien. C'est monté comme ça, en vif. Ouais, c'était pas serré de ouf, hein. Je vais y aller petit à petit, doucement. En plus, là-dedans, c'est toujours des empilements de rondelles de fou. Rondelles. Ouais, bon, voilà. Pas de rondelle. Il y a une rondelle au fond, là. Ouais, et bah, écoute, viens, on met les morceaux en exposition. Comme ça, il aura trop la rage. T'as trop la rage? Ouais. Ah ouais. Mais frère, le pire, c'est que ce soit décollé de ça, The Bee. Mec, je suis abasourdi. J'ai jamais vu ça. Mais vraiment, je suis abasourdi par les événements. Heureusement qu'elle démarrait plus, hein, parce que sinon, frère... Non. Attends, mais là, c'est la merde, là. Parce que ça, tu sais ce que c'est, ça? Ça, c'est le pignon de pompe à huile, mec. Qui dit plus de pompe à huile, dit plus de pression d'huile. Qui dit plus de pression d'huile? Fuite? Non. Serrage moteur? Quand il y a plus de pression d'huile, tu sais ce qui se passe? Ça serre le moteur. Bah non, tes paliers d'arbre à cam, ils sont plus graissés. Donc si tes paliers d'arbre à cam, ils sont plus graissés, qu'est-ce qui se passe? Ta culasse, elle est cuite. Mais là, c'est bizarre, l'axe, on dirait, c'est tordu. Ah, le pignon, il est éclaté. Et là, c'est le drame. Ah, le carter, il est mort. Non. Si, la vie de ma mère, le carter, il est mort. Derrière, il est fendu. Attends, regarde, je vais ouvrir. Le carter, il est mort, il y a un moteur, là, ça y est. Frérot, tellement il est éclaté, il sort plus. Oh là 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 là. Là, c'est pas un cadeau, là. Ah, les mecs de chez Honda, ils pouvaient regarder, hein. Ouais, ça doit être le relais, ça doit être je sais pas quoi. Quel relais tu me parles? Le moteur, il est éclaté en deux. Il me parle de relais. Je suis choqué. Et là, le truc, vu qu'il a vrillé, il sort plus. Il est pété. C'est un truc qui va faire une soudure, en gros. Enfin... Tu peux pas faire une soudure. Ouais. Tu peux pas. L'axe, il a vrillé, il est parti comme ça. Tu vois le truc? Tu peux pas faire de soudure. Là, faut recharger, là, tu peux pas, là, faut changer le carter, là, c'est mort, hein. Là, faut changer le carter. Cette partie-là. Ouais. Et attends, j'ai pas ouvert le dessus. C'est un coup, il y a eu plus de pression d'huile. Oh, la culasse, elle est cuite. Va savoir, on sait pas. Bon, bah, comme vous avez pu le voir, c'est tout éclaté. Mais c'est tout éclaté. Donc, bah là, ce qu'on va faire, on va tomber le moteur. Hein. De toute façon, on n'a pas 36 solutions. De toute façon, le carter moteur, il est éclaté. Donc, va falloir le changer. Donc, bah, allez. Je vais poser la GoPro dans un coin. Je vais dépioter tout ce qui m'embête. Réservoir. Enlever la chaîne, machin. Enfin, enlever tout ce qui peut être relou et tomber le moteur. Voilà. Et voilà, de toute façon, faut tout dépouillave. Hein. Faut la sortir. Hein. Voilà. Un bon chantier, ça encore. Bon chantier. Ouais, la classe à Dallas. Ça, c'est bon chantier. Oui. On aime les bons chantiers. Oui. You know, I was wondering, you know, if you could keep it, because the force, it's got a lot of power, and it makes me feel like... La Krapovich, mais mort. Le carter, il est mort aussi. La boussole, elle est nulle.
Et voilà. Moteur dehors. Bon, je vais le poser dans un coin, je vais me mettre en place et on démonte ça. Bon voilà, je me suis mis en place. Le moteur est sur son support. On peut commencer le démontage. C'est parti. Ah ouais, mais si je le serre, ça marche pas bien. Pignon de sortie de BV. La pignon de sortie de BV. Voilà. Il était dans ce sens-là. Comme ça. Allez, il faut venir. Voilà. Et là, on doit avoir notre l'espèce de bague là, mais ça on peut l'enlever après, ça c'est pas un souci. Regardons un peu comment ça se passe. Là, je vois il y a un bouchon là. Peut-être que c'est une incidence au calage de la distrie. Donc je vais ouvrir le bouchon là et je vais enlever le cache-culbut, voir comment c'est fait un petit peu. Est-ce qu'on a un repère, quelque chose? J'ai pas l'impression. Non, on n'a pas de repère particulier, on n'a rien. On va enlever le cache-allumage avec le cache-culbut, comme ça je vais essayer de repérer la distrie, parce que je sais pas comment c'est calé là-dessus, à vrai dire. Je vous mens pas, donc si on peut faire des marques tout de suite, au moins on sera OP. C'est quoi ces vis de con là? Ah mais c'est des fausses vis. Ils t'ont mis une imitation vis. Oh là, c'est quoi ça? Ah non, ça va, c'est de la pâte à joint. Je pensais qu'elle allait encore trouver des morceaux là-bas dedans. Allez frérot, faut venir. Voilà. Ok. Donc ça, ils mettent ça là pour le puits de bougie comme ça. D'accord. Oh là là, c'est quoi ce système? T'as un arbre à... Non, t'as deux arbres à cam, mais t'as un espèce de renvoi au milieu qui renvoie sur les autres. Pouah, ils t'ont fait un système tiré par les cheveux, les mecs. Je sais pas, KTM, moins j'ouvre et mieux je me porte. Je te mens pas. Non, KTM, ils font des trucs simples. T'as deux arbres à cam avec des linguets. Et voilà, enfin, c'est pas forcément tiré par les cheveux comme là. Bah, ouais, mais après, t'as l'anti-patate par-dessus. Ils auraient pu la mettre sur le côté, hein, parce que là... Après, ça va encore, c'est accessible. Quand t'as besoin de la chance. Si elle claque, la bougie, en général, ça claque pas sur un téléphone. Si, ça peut claquer, mais là encore ça va, c'est assez accessible. Après, ça claque, c'est rare. Tu la changes parce qu'elle est plus aussi vive qu'avant, mais généralement, elle te fait toujours une petite étincelle, un petit truc, tu vois. C'est pas pareil quand même. Donc, par contre, le padis du truc est interminable. Parce que là, en gros, je veux repérer le PMH. Et une fois que j'ai repéré le PMH, je peux faire mon calage. Enfin, je peux repérer mon calage distri en fait. Si la bougie veut bien venir. Comme ça, on va peut-être bien voir si le moteur il tourne déjà. Ce serait pas mal. Qu'il n'y ait pas des trucs de fou qui soient allés dedans. Après là, ça va, il y a l'air d'avoir de l'huile. Donc ça veut dire que la pression d'huile, elle est restée constante. Même après la casse en bas. Ouais. Là, je vois, il y a un téton là. Et l'autre, il est pas marqué. Ah, là, j'ai un A. Est-ce que je suis au PMH, là? Ouais, j'ai l'impression. Ah, ok. Voir, là, ça descend, quoi. Ouais. Putain, mais il me faut une meilleure tige, là, ça va pas, ça. Et donc là, si je comprends bien... Ok. Donc là, t'es censé aligner cette tétine avec celle-là pour te donner ta hauteur. Et là, ici, j'ai pas bien compris le calage de la cam ici. Ah si, là, il y a un trait F. Et là, il y a un trait... Ok. Donc le calage distri se fait comme ça, quoi. Et en bas, t'as un repère ou quoi? En bas, t'as pas de repère particulier. Donc à mon avis, faut
Faut te mettre au PMH un peu comme tu le sens. Le calage, il est comme ça, quoi. Faire une petite photo. Maintenant qu'on a vu le calage distrib, bah, on peut défaire ça. Mais là, je vois que j'ai pas l'arrache pour cette connerie, là. Et le 3 griffes, il va jamais passer. Donc si sur un malentendu, ça fonctionne, c'est bien. En plus, lui, c'est décalé. Putain, ça va pas. On va changer de plan, du coup. Donc, je disais, normalement, tu t'ouvres un moteur par ici. Mais là, du coup, vu qu'on est en BT, je vais l'ouvrir par l'autre côté. Et ici, je le repousserai avec l'outil pour ouvrir les carters. Et comme ça va tout désassembler et puis terminer. Tu vois. Là, par contre, de ce côté-là, je peux déjà défaire ça, défaire le démarreur. Tu vois. Lui, il est pas très accessible, hein. On a vu mieux. Allez. C'est quoi cette vis de fou? Bon, vas-y. Enlever le tendeur. Parce que je vois que ça veut venir. Et là, après, je pourrais passer. Voilà. Elle doit être détendue. Voilà. Et là, ça passe. Voilà. C'est très pratique comme moteur à bricoler. Tac, les démarreurs. Après, là-dedans, on doit avoir notre filtre à huile là-dedans, je suppose. Il est long, le filtre à huile, là, ouais. Bon, il est bien gris, quoi. On passe le... C'était annoncé. Et y a pas de ressort au cul, là. Filtre à huile, fais voir la tronche qu'il a. Ouais. Pas neuf, hein, de toute façon. Autant le changer, hein, au prix du filtre, franchement. Pas la peine de faire des économies là-dessus. Là, j'ai ça. Ça, à mon avis, ça doit être une crépine, ça, à tous les coups. Tac, bon, bah, du coup, côté allumage, on peut pas aller bien plus loin. On va aller du côté des dégâts. Et là, qu'on se marre pour de vrai. Là, c'est du magnifique, là. C'est de la magnificence. Ah là là, le truc, il est éclaté. Le pignon de pompe à huile, il sort pas. Il me fait chier. Lui, on n'est pas obligé de l'enlever, on peut le laisser. Lui, je suppose qu'il faut l'enlever pour pouvoir sortir celui-là. Donc, déjà, j'avais une autre pince qui allait mieux. Je sais pas où elle est. Je vais voir, elle est pas là-dedans. Ah, elle est là, la pince qui va bien. Je veux pas faire de la main gauche, je suis pas un grand gaucher, moi, je vous mens pas. Allez. Voilà. Ok. Rondelle. Ça, c'est une rondelle, ça fait partie du pignon, ça fait partie intégrante du pignon. Voilà. Et derrière, il y a notre pignon de renvoi. Direction celui-là, là, notre pignon de roue libre qui est complètement éclaté. Aussi au passage. Celui-là, moi limite, je le laisserai. Oui, il est très bien ici. Ah ben non, de toute façon, faut qu'on change le carter, donc faut que j'y enlève. Et ouais. J'avais oublié ce détail. Le carter, il faut le vider. Ici, ça, je pense que c'est des axes qui sortent. Là au bout, je vois une vis. Là au bout, j'y vois pas grand-chose. Là, il y a une vis, à mon avis, l'axe, il sort. Voilà, et ça à mon avis ça débloque notre axe pour le sortir. Faudrait que j'arrive à enlever le pignon de pompe à huile quoi, mais il est éclaté. Donc là je suis emmerdé pour le sortir lui, parce que lui du coup, attends. Est-ce qu'on n'arriverait pas à le sortir? Mais ça le problème c'est que putain, le truc il est tellement éclaté qui veut pas sortir. Et ouais, si j'éclate la rondelle un peu comme ça, voilà. Ça déjà c'est bon. Voilà. Et lui c'est ok. Ah ouais, t'as le carter, il est complètement fumé. Ah ouais, là on se rend bien compte là de l'état du truc. Le machin il a fendu complet quoi. Tu sais, c'est sorti ça. Putain. C'est un truc de fou quand même. Bon bah le pignon là on sait qu'il est cuit de toute façon, on est au courant. Hein. Tac lui. Pas très pratique l'engin là. Que lui déjà. Bon bah voilà, sorti. Ok, la rondelle dans le fond. On n'oublie pas. Ah tu vois, on entreaperçoit un peu la boîte là d'ici. Ça s'enlève ça. Ok, d'accord. Ne pas perdre. C'est l'espèce de détrompeur là. Voilà.
Ah, bien joué, Maxime. C'est malin, ça. Et là, maintenant, on peut défaire ça, là. Randel. Bon, bah, ce pignon, il est éclaté, de toute façon. On le sait. On va mettre les morceaux avec, histoire de se rappeler. Tu vois, tac, tac. On sait que ça fait partie de ça. De ce qui reste de notre roue libre de démarreur. Voilà. Ça, c'est la classe. Et notre pignon. Ah, clevette. Clevette. Oui. C'est l'iclevette. Tac. Très bien. Ok. Et là, mon pignon, il vient. Cage à aiguille dedans. Elle est fixe. Putain, les joints-spi sont montés à l'envers. Est-ce que c'est normal? Est-ce que c'est fait exprès? Je sais pas. Normalement, le joint-spi, tu le mets comme ça. C'est bizarre quand même. Là, tu vois, ce fond de carter, il a pris un peu. Tac, notre pompe à huile. Vu que j'aime pas forcer. Voilà, notre crépine. Yes. Pompe à huile, on a dit qu'on attendait. Ça, on attendait parce que je sais pas trop comment c'est fait. Maintenant, on peut se faire le haut moteur. On va enlever les paliers. Palier d'arbre à cam. Si j'y arrive. Voilà. Elle est où ma clé? Ma clé. On va faire au cliquet, hein, parce que sinon, ça va être un... Pouah, quel cliquet tu me parles? Cliquer. Là, tu vois, je desserre pas comme ça. Je pars du milieu. Et après, je fais tout en croix, en fait. Comme ça, au moins, t'es sûr de ne pas vriller le palier. Voilà. On a débloqué. Bon, de l'empreinte BTR sur des paliers d'arbre à cam, c'est pas l'idée du siècle, hein, parce que BTR, quand même, ça a tendance à vite foirer si... Ah, ça peut foirer, quoi. Pions de centrage, ils sont serrés. Voilà, il doit y avoir les demi-lunes. Où est-ce qu'il n'y a pas de demi-lune là-dessus? No, it's not demi-lune. Yes. Là, on a un pion. Là, on a un pion. Il est figé sur la culasse, on peut le laisser. Il est très bien. Attends, faut pas qu'on inverse. C'est nos paliers. Ils ont un sens, tu vois, ils ont pas... c'est pas tout pareil. Donc là... Bon, les paliers d'arbre à cam, ils sont bien. Les cams, elles ont l'air bien, ça va, ça a pas été... La pompe à huile a pas été, comment dirais-je, est restée bien alimentée malgré le problème voilà, auquel on a été confronté. Ça fait des paliers légers là-dessus, ils sont petits, hein. Tu vois que c'est pas épais en surface, hein. Tu vois, là on a quand même un graissage. Et à mon avis, le graissage et le reste de la surface, il se fait là-dessus. Attends, j'ai fait comme ça, ouais. Échappement. Admission. Et tu vois, fais voir le palier ici. Ouais. Bon, ça va. Ils sont propres encore. Ils sont bien. Bon. Changer la batterie de la GoPro. I don't have a battery. Ouais, tu vois, en regardant un peu le système, quand il pense, c'est pas trop mal fait finalement. C'est bien à bricoler. Parce que regarde, tu vois là, quand tu veux caler ta distrib, du coup, en fait, t'as juste à caler ce pignon-là. Tu le cales. Bon, tu te mets au PMH, bien sûr, tu te mets au PMH, machin. Tu cales ce pignon, tu fous ta chaîne, tu tends. Et après, t'as juste à prendre tes arbres à cam et tu les mets pile poil, mais au repère indiqué. Tu vois, là, il y a des repères. Le bon repère, c'est lequel? J'avais pris le truc en photo au cas où. Je sais plus, c'est I, F ou C, je sais plus lequel c'est. Ah, c'est celui-là. Voilà. C'est ce repère-là. Tu le cales au repère et hop, c'est bon. Ta distri est calée. Donc non, ça c'est pas mal. Ça, c'est un bon système là qu'ils nous ont inventé là. Donc là, je pense que pour retirer ce pignon, ça a à voir avec ce qu'on a là. Cela, je sens un axe. Tu vois, voilà, il y a un accès pour un axe, un machin. Donc à mon avis, là, il faut défaire ça. Ça. On l'ouvre. Voilà. Notre chaîne de distrib est détendue. Ok. On n'a pas moyen de la désengager.
Ou alors peut-être qu'il faut descendre le truc, le machin, je sais pas. Et là, fais voir. Attends, je vais prendre une pince long bec, là, c'est la galère. Et oui, en fait, j'ai mon axe, il vient direct, regarde. T'as tous les passages d'huile et tout, machin, dedans. C'est bien fait, hein, c'est pas mal, hein. En fait, ils ont fait la petite tirette juste pour que tu puisses le tirer, en fait, le truc. Donc là, logiquement, j'enlève ma chaîne. Voilà. Voilà. Je la passe par-dessus. Non. Et je sais qu'on est dans la merde, c'est 10 fois que je te dis quoi. Merde. Qu'est-ce qu'il dirait ton Montaigne, hein? Je te dis, Montaigne, il dirait qu'on est dans la merde. Me voici face à un problème de force majeure. N'ayant pas l'arrache volant magnétique exprès, car oui, je n'ai pas le matos pour une fois, et bien du coup, je ne peux pas enlever la chaîne de distribution, car je conclus que la chaîne de distribution s'enlève par le dessous, et que après tu enlèves le pignon du dessus, enfin bref, une histoire qui fait mal à la tête. Du coup, me voici bloqué, et me voici à tenter des tentatives vachement exotiques. Voilà. Bon, du coup, à défaut d'avoir l'arrache, j'ai tenté un truc. Tu vois, j'ai récupéré un 2 griffes, là, tu vois, à 5 balles, là. Je l'ai meulé pour passer dans les trous là-dedans. Parce que là, du coup, je suis keblo, je sais pas comment ça se passe. Tu vois, donc je vais essayer d'enlever l'allumage pour après pouvoir me dire... Ah, t'es sincère, là. Une tentative d'invention qui, ce fut un échec, un cuisant, hein, voilà, j'ai remeulé le truc une fois, 2 fois, j'ai pété un arrache, 2 arraches, enfin bref, un truc de fou qui fait mal à la tête. À la fin, j'ai opté pour les grands moyens, je vous mens pas, ça y est, vous savez ce qu'on dit, quand ça va pas, il y a qu'une solution, disqueuse marteau. Disqueuse, c'est la vie la disqueuse, allez, disqueuse. Et je commanderai l'allumage pour le remontage, pour finir un démontage propre, parce que tu verras que le volant magnétique, il va pas sortir de lui-même. Enfin bref, je peux plus me le voir, ce volant magnétique, j'ai envie de le jeter à la poubelle. Voilà. Du coup, j'ai coupé la chaîne de distrib, parce que voilà, plutôt que faire n'importe quoi, je sais pas quoi, je l'ai coupé, je la changerai. Voilà, tant pis, c'est quoi une chaîne de distrib, c'est 40 balles. Voilà, au moins, ça évitera des problèmes. Et là, la culasse, je sais pas pourquoi elle colle, en fait. C'est incroyable. Alors, est-ce que c'est lui, le capteur, qui est relou? Ben non. Bang. Voilà. Kilas. Alors. Oh, le piston. Ah, putain, le piston s'est mis de travers, l'enfoiré. Bon, on va voir la gueule du cylindre. Le cylindre, il est propre, hein, je vous mens pas. Il a l'air neuf. Je vois encore les rayures d'usinage, enfin pas d'usinage, de traitement. Ouais, là il a une mini trace, mais vas-y, elle se sent même pas au doigt. Non, il est bien le cylindre. Faut le piston. Oh, le segment, oh, il est énervé, il est énorme. Ok. Notre segment racleur, machin, ouais. Le piston, il est pas dégueu, hein, sincèrement. Franchement, ça va. Hein. Ok, vas-y, on va enlever le piston vite fait. Si j'arrive à voir le clip, t'as là avec les goujons au milieu, c'est bien pratique. Tu sais quoi, je vais y aller avec 2 tournevis carrément. Ah, la bielle, elle est made in Japan. Ici. Ils ont compris la fiabilité. Voilà. Ah, le clip s'envole. Il s'enfuit. Il s'enfuit, le clip s'enfuit. Voilà. Allez. Pourquoi t'es dur comme ça? Faut pas être dur. Sortir, hein. Ok. Voilà. Ouais, notre piston, ça va, il est bien. Là, bon, bah voilà, de la calamine, c'est normal. Il a pas de tire-sage, celui-là, je vois pas de marque ou quoi que ce soit. Tu le mets un peu comme t'as envie, je crois. Ah ouais, c'est un signé Sherco, piston d'origine. Ok. Je pense que là, on a affaire à des pissettes d'huile. Vu comment c'est fait. Je pense que c'est des pissettes.
Ouais, derrière on a... En fait ça c'était l'arbre d'équilibrage, mais il est pris sur un petit pignon, dis donc. Hein. Le pignon il est pas épais. Hein. Donc là, comme j'expliquais tout à l'heure, cette fois on va l'ouvrir par le carter d'embrayage. On va pas passer par le carter d'allumage. Et lui je l'enlèverai plus tard une fois le moteur ouvert. Bon bah voilà, j'ai enlevé toutes les vis. Donc là bah on peut sortir le bloc. Hein. Enfin, on peut l'ouvrir en tout cas. Tac. Bon bah l'outil vous commencez à le connaître, hein. De toute façon il n'y a rien de... Et en gros je vais ouvrir ici, comme ça après je me sers de cet outil là pour dégager l'allumage. Voilà. Bon là ça marche parce que j'ai vérifié, on n'a pas de vis dans le carter d'allumage. Si t'as une vis dans le carter d'allumage, bon bah t'oublies, hein, c'est mort. Tu vois là en l'occurrence j'ai pas de vis donc ça va. Normalement ça passe. Après généralement quand t'as des vis, t'as des gros espaces dans le carter d'allumage. Donc là déjà tu passes en arrache. Enfin tu vois généralement t'es pas trop emmerdé. T'arrives à t'en sortir. Là en l'occurrence, voilà, on passe pas d'arrache. Donc bah, vu qu'on passe pas d'arrache, à mon avis, il n'y a pas de vis derrière, tu vois. Sinon c'est V-bloc 1 tout de suite. Ça fait bien longtemps que j'ai pas dû ouvrir un moteur par ce côté. Oh, ça me saoule d'être handicapé comme ça là, de faire des trucs de débile là. Ah, c'est pénible. Ouais, bah, normalement au remontage, on devrait moins s'embêter au remontage. De toute façon, j'aime pas les démontages. Remontage, c'est bien. Démontage, c'est relou. Ça y est, on y arrive. J'ai dû éjecter la pompe à huile avant. Donc là, tu vois, il s'ouvre un peu de travers, il fait chier. Voilà, nous y sommes. Eh bien, sous vos yeux ébahis, voici l'intérieur d'un moteur de 500 Sherco. Le pignon, là, il est énorme. Ah ouais, c'est bien, il y a de la place et tout dans les bas moteurs, là. Ils ont l'air bien bricolés, je te mens pas. Ils ont l'air cool. Enfin, cool. Je me comprends quand je dis ils ont l'air cool, mais t'as compris. Donc là, déjà, le joint. C'est. Donc allez, on commence. Tac, le grand axe. Tac. Ça sort ou pas comme ça? Non, faut enlever le barillet d'abord. Très bien. Tac. Ah, il y a des morceaux de trucs là, c'est quoi ça? Ah non, ça va là-dessus. D'accord. Ils ont fait un espèce de machin bizarre. Tac. Il faut pas se faire avoir. Allez. Faut pas se faire avoir, cela du coup t'as ça. Et ouais. Voilà, t'as ça là-dessus. Et ça. Voilà. Putain, les fourchettes, elles sont costauds. Hein. Putain. Donc là, si tu t'as la boîte, elle est grosse. Hein. Putain. Voilà. Arbre primaire. Oh, la boîte, elle est énorme. Est-ce qu'il y a des trucs... Non, ça m'a l'air bien. Rien de... T'auras de les crabos, les dents, bon. Oh, la boîte, elle est bien. Tac. Et tac. Ouais, ça va. Guette, il y a encore des morceaux de roue libre qui ont fouillé par ici. Carrément. Bon, ça va. Ok. Du coup, dorénavant, on peut sortir V-bloc 1. Et donc là, le plan, pour l'enlever, c'est de rebalancer ça. Et en extrayant le vilo, ça va extraire
la roue libre d'allumage. Et voilà, ce sera des ténèbres. Tu vois, donc là, tac. Bon, bah du coup, c'est un échec. Faut que je commande l'arrache exprès. De toute façon, il faudra que je le commande et tu vois, que je le sorte de toute façon pour recontrôler là-bas dessous, là derrière, pour tout remettre bien, remettre la chaîne du distrib et tout, machin. Donc voilà. Ça, de toute façon, je vais devoir y passer. Tant pis, ce que je te dise. Résultat des courses. On a le carter là. En réfléchissant bien, il y a moyen de faire une réparation. Tu vois, parce que là, il est éclaté. Si le morceau, on le dégage complet, tu vois, en meulant propre, machin, que lui, on le remet bien, mais tu vois, bien contre la paroi là, et qu'on revient ressouder là, quitte à que même ces stacks, on puisse plus le sortir, tant pis. Et de toute façon, en vrai, on s'en fout de pouvoir le sortir. Ah, attends, il y a un conduit d'huile, non? Non, il n'y a pas de conduit d'huile. Voilà. Tu vois, quitte à plus pouvoir le sortir, tant pis. Et au moins, ça marche et il n'y a pas besoin d'acheter une paire de carter à 1000 balles, tu vois. Et ouais, économie, économie, mec, économie. Donc voilà, on a ça, le carter droit à réparer. Qu'est-ce qu'on avait? Bah après toute la pignonnerie qu'on a vu en début de vidéo, tu vois, ce pignon là il est éclaté. Le pignon de transmission, bah faut le changer, il est éclaté, il y a les morceaux. La roue libre de démarreur elle est éclatée. Le pignon de pompe à huile il est éclaté. Bref, il n'y a que des trucs éclatés, je te mens pas, c'est la misère, l'embrayage il est éclaté. Donc voilà, à mon avis, une petite pochette de joint moteur, machin, et on va se faire un remontage, hein, tu vois. Oh, l'établi, il est trop plein de moteur. Oh, ma parole. Heureusement que j'ai 8 mètres d'établi. Heureusement. Ma parole. Putain, il va y avoir du boulot, là. Du boulot. Bon, sur ce, après toutes ces péripéties, merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'au bout. On se dit à bientôt pour une prochaine bécane ou pour le remontage, ça dépend. À voir. De toute façon, on tourne comme d'hab, tu connais. Allez, à bientôt.